Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö Northern Jonglei tɛ wen i̱. Ba raar kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ kɛ respond mi go̱o̱r rɔ bä luɔc ji̱ kä jɔwä nan ɛ ci kuɛn. Tɛkɛ message du mi ci ŋä, mi ci ŋä jiɛ. Kä message ɛnan tɛkɛ respond mi go̱o̱r rɔɔdɛ thi̱n. Dɔ̱ŋ la nɛn ŋä mostly kä social media. A ɣän jɔw nɛɛni diaal tin kɔn thiec jɔw. A ɣän jɔw gan tin kɔn tin na̱k kɛ baŋ. Tëë tekɛ gaat tëë cia na pan. Kualɛ tekɛ respond kɛ jɔw du mi gɔaa mi cä liŋ. Tɛkɛ ruac mi ci lat mi ci kuën kɔ kɔn nɛy ti kɔn ruac rɛy jam. Ciɛ kɔn nɛy diaal kɔn la nuääri ti tekɛ nɛɛkiɛn ti na̱kɛ. Ɛ jɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä bɛ ruac kɛ ji̱n täämɛ. Kɛ kui̱ gan tin kɔn i̱ cia na̱k kä Unity State. Ba tuɔk kɛ ji̱. Video du mi nan ci lat ci ci ruac kɛ jɛ ci bä raar ci nɛy bɛ brief kɔn nɛy ti kɔn te nanä. Kɛ liɛŋdä ŋän nyandɔw. Ci la ti gɔw ci kä lat ɛlɔ̱ŋ. La ti gɔw ci kä lat ɛlɔ̱ŋ. Duŋ mi ruac ni ram mi kä naath kän kä nä. Kä dee gua̱a̱th jɛ rɛyda. Lakin kɛ ruac ni kumɛ mi ci nɛ kä nä. Jɛn kualɛ go̱rɛ wä bä i̱ bɛ respond kɛ wee nan. I̱ ruac kɛ jɛ mi ŋän ji̱n. Nɛy ti kɔn te rɛy kal kä UNMISS ciɛ te kä Unity State tin ca ti ci wä rɛy kal. Kɛ da̱a̱k ti ca da̱k ɛ kumɛ min ti thi̱n. Cikɛ da̱a̱k ti da̱k kɛ gat dho̱r kɔ̱kiɛn ti ciek kɛ nɛy tëë kɔn ɛ go̱r kɔn kumɛ kä kɛ ciek kɛ dämanɛ ni jalap. Däk kɛ kumɛ nan ti thi̱n. Mëë ca kä däk ca kä käp ji̱ kui̱ cam ɣɔaa cikɛ nyuur in gua̱a̱th inan kɛ run. Mi tekɛ in gua̱a̱th inan. Cieŋ kɛ la ɣöö kɛn kɛ nɛy ti dual dual kɛ ɣöö kɛn na̱k kɛ kɛ kumɛ diɛn. Dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Thilɛ refugees gan dhɔaar dɔ̱diɛn ti ci ma Junubin. Kɛ nɛy ti kɔn te thi̱n kɛ gaat Junub Sudan kä kɛ gaat Nuääri. Mi cɛ tuɔɔn wä jɛn ca yɛ nööŋ thi̱n. Ni kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ juɔyɛ kɛn gua̱a̱th ɛ na la nööŋ kɛ yɛ thi̱n run. Kä mi cia wee biakɛ la biarä bɛ moc kɛ kuɔm rɛydiɛn mi wiaa nɛmɛ ciek kɛ kuɔm lia̱a̱yni. Ɣän kɛ ɣöö ji̱n ci kulɛ ruac pan ala ɣöö ji̱n la̱rä jɛ ɣöö nɛnɛ. Kɔn mi tɛɛkɛ ram mi ca kɔn nɛn kɔmɛ go̱r kɛ ɣöö bakɛ käp rɛy dun yɛn caap ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn kɛ kumɛ. Kä kumɛ guɛ yɛ kumɛ wɛ lɛy. Mi tɛɛkɛ ram mi ca kɔn nɛn kɛ go̱r nɛ bakɛ käp cuarɛ ja penɛ. A jɛn gua̱a̱th ɛmɔ mɛn go̱o̱r ɔ bä ruac thi̱n. Pla riet kɛl mi ci denied. Ciɛ lar nɛy tin kɔn in ca nä ti ci li̱w kä kɛ. Kɛ nɛy da̱ŋ dhieec kɛ ciötkiɛn. Rɛw ti tɔ̱ kɛ kɛn in bek kɛ ŋäraar. Ɛ thuɔ̱k puc kumɛ. Ɛ kumɛ ca. Mi thil i̱ ɣöö kumɛ mi nanɛ tekɛ yɛ ɛ kumɛ mi kukɛ dee nä niɛ nɛy ti kɔn. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä cap kɛnɛ kumɛ. Thilɛ nɛy ti la ji̱ dhɔaar ti la muɔc kärɔ̱ kɛ kɔc. Ciɛ ba rɔ muɔc kɛ dööl. Ba na ba kä ba kumɛ ba bo̱o̱k kɛn ciɛ ba yɔ̱a̱n mac. Thilɛ kɛ. La päl kɛ kumɛ ram mɔ ma cɛ tekɛ case kɛ jɛ mɔ. Bɛ naŋ kä bɛ naŋ gua̱a̱m bɛ naŋ thi̱n mi wee la ni investigation la wee investigation la wee jɛ la̱t. Bɛ wä nyɔk kɛ mi luc jɛ jɔw. Kä mi ca yiɛn bä ŋuɔ̱t i̱ ci la lo̱k ni ɛn lukdɛ jɛ ta̱a̱n tekɛ na wee na mɔ kɛ kumɛ mi la kumɛ diɛn mi gɔaa. Duŋdɛ ɣöö kumɛ mi nan te yɛn thi̱n. Ciɛ kumɛ caap ti kɔn. Min te kɛn caap ti kɔn kɛn dual kɛ kɛ yɛ. A ruac yɛ kulɛ lat pan ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi ca kɔak bakɛ kä yɛ. Bi nɛy raan bɛ naŋ. Mi lur ni jɛ puc ciɛ cia ku ben la ji̱ mal län täämɛ. Kä kɛn nɛy ti diaal ti kɔn. Thilɛ ram mi dee jiɛɛn ala ɣöö yɛn pua̱nykun. Derɛ wä. Kɛ wä mi ciek kɛ wä danɛ wëë kɛ yɛ. Dee yɛn wä la ɣöö yɛn pua̱nykun derɛ luɔt ni kɛ manager kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti ca käp ti la refugees. Dee yɛn wä la ɣöö yɛn pua̱nykun derɛ luɔt ni kɛ manager. Mi tëëkɛ ram mi guic yɛn ɛ la ɣöö jɛn tëë mi jiääm ɛ lɛ dee ciëmɛ kulɛ lar ɛ ɣöö guic nɛ yɛ. Kɛ nɛy ti kɔn dee yɛ nääk kä rɛydun. Dee ɣɔw tekɛ nikɛ ni dee rɔ näk kärɔ̱. Dee rɔ wä kä kɛ manager mi tëëkɛ ba lak mi ca nööŋ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl kumɛ walaya. Dee kɛ manager dee rɔ wä jiɛɛn ɛ jɛn. Derɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ nɛɛkɛ derɛ kɛ wä käp ɛ jɛn. Kä mi ciɛ jɛn ɔ mi cia ben kɛɛl bä kɛ jɛn kɛ manager. Derɛ wä bä la wä yɛn pa̱nykun. Ci nɛy ti kɔn la caap tin cia juɔc gua̱a̱th nan tëë cia nä ca rɔ dee puɔ̱t dööl mi ca kɛ manager ca nɛn ɛ kɛn. Ɛ ɣän ni jɔwɛɛdan ɛ lat di cikɛ cäät kɛn ɛ ta̱a̱ nan ɛ dee tekɛ ji̱ kɛ kumɛ mi la kumɛ ji̱kɛ. Kɛ ɣöö kän yɛn kɛ la̱t ti ciek ɛ kɛn ti tɔ̱ cuɔp ben ni yɛn. Ɛ pi̱r wä yɛn käm mi ram mi tekɛ ji̱kɛ. Kä na ɛ tin kɛn cieŋ kɛ la ɣöö kɛn mi tekɛ gua̱a̱th nan kɛ lia̱a̱y. Kɛ lia̱a̱y kun cia ko̱n kä ti la anytime mi cia jiɛ wiaa ram mi la̱a̱k rɛydiɛn la yɛn a wä la̱t. Ciɛ cuɔ̱ŋ ŋäcni gua̱a̱th ëëdan ɛ bɛ kɛn kumɛ ŋuɛn ca kɛ nä kä nɛy tëë kɔn ɛ ca kɛ nä thil ram mi ci riet. Ka̱n kɔ jɛn ɛn kɔn nɛy ti kɔn te kä social media ciɛ nɛy ti nan. Ɛn ɣöö tëëkɛ warɛgak mi ci kumɛ wala ɛ jɛ ka̱m raar i̱ ca gaat dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State i̱ ca kɛ nä ɛ nɛy bathkiɛn ciɛ gaat ja̱a̱n kɔn thieekä kɛ thilɛ jɛ. Kä cäŋ ɛ dan ɛ ca gaat ti cɔal kɛ gaat dhɔaar mi cɔal kɛ Mayom County. Gaat Mayom County mëë ca kɛ naŋ. Mëë ca kɛ naŋ ɛ nɛy tëë kɔn tëë. Mëë ca kɛ bɛ naŋ ca kɛ ka̱m kumɛ min cɔal kɛ kumɛ dhɔaar mi cɔal kɛ Ruwɛŋ. Cua kɛ wä bar live. Mëë ca kɛ wä bar live. Wä ki̱t ɛmɔ ti ni Riek Bim Top tëë kuäärä. Thilɛ ram mi ci bä raar kɛ kui̱ gan kɔn cɔal kɛ gan Mayom. Kä yɛn kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ wilaya dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State. Mi cu ni mi ca lat ɛ commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Ruwɛŋ. Ɛ dhɔaar mi cɔal kɛ Ruwɛŋ. Känɛ condemn kä känɛ lar nɔmɔ mi jiäk kä ka̱n criminal tëë kɔn na kɛn gaat tëë kɔn ɛ kɛn ka̱n kä käp. Cu yɛn lat dun ilät yɛn ɛ cu yɛn ɛ lat. Mëë ci gan Mayom la jiɛɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn wa gan manikiɛn ciɛ gaatkiɛn dee kɔn ɛ ca ni wakä col ɛ kɛn. Cuarɛ warɛgak di̱t cuarɛ ka̱m raar. Yɛn kua̱r ɛ kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ Unity State. Sorry, tɛn ɛ di yɛr kɛ ŋa̱ kä cuŋ ɛ yɔt kä bä i̱ bɛ yɔt kä ka̱ny dee. Mun ni ɣöö cuarɛ warɛgak ka̱m raar cuarɛ condemn ɛn ɣöö jɛn i̱ ci gaat Unity State ca mi jiɛ ca lat ɛ kɛn. A jɛn ɛ ca bä nyɔk kɛ nyɔk cäŋ ɛ dan. Ɛ nɛy bathkiɛn. Cua kä bɛ nyɔk kɛ mi na̱k kɛ kɛ. Mëë ca kɛ nä. Thilɛ ram mi ci bä raar kä yɛ mi cua kɔ nɛn. Dee yɛ ŋäth i̱di ɛ gaat tin kɔn in cal kɛ gaat kɛmä. Mi ciɛ kua bia kɛ kɔn kumɛ wilaya tëëkɛ ti ji̱n cakɛ liŋ rɛy kɛm min kula kɛm UN min te refugee ti juɔc ni yɛn thi̱n tekɛ thi̱n. Dee yɛ ŋäth i̱di kɛn in ɣöö kumɛ nɔmɔ mi bɛ kɛ bɛ ram kɛl bɛ naŋ rɛydiɛn. I̱ wee muɛni jɛ kɛ investigation bɛ luɔc raar dee ŋäth i̱di kɛn. Kä yɛn cia kä la mi gua̱a̱ mɔ anytime mi cia jiɛ ɣöö bia kä nä la yɛn ka wä ka̱m raar bia kä nä. Anytime mi cia jiɛ ɣöö bia nɛy bathkun ciɛ nɛy bathkiɛn tin kɔn te kɛɛl kɛ kɛ. Mi cia jiɛ ɣöö jɛn i̱ bia kä bikɛ bä näk bik la ka näk. Kä thil ram mi thiec kɛ. Ɛ ɣän ruac yɛ pan ɛ dan ɛ lat di dee jɛ la ram mi tekɛ mal kɛ caap kɛ. It doesn't make sense. Ruac yɛ pan ɛ dan ɛ lat di. Gɔakɛ puc mi ji̱ ram mi ti kɛ mal kɛ caap ku gaŋ i̱ caap ku ji̱n kumɛ caap. Caap diaal la caap ji̱n bɛ Sudan tin diaal kɔn te kui̱ mɔ kɛɛliw. Mi gaŋ i̱ kɛ kɛn diaal a päär a thilɛ kui̱ kɛn mɔ ku bua̱ derɛ gɔakɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Lakin ruac yɛ pan cɛ thilɛ sɛn mi kuɛ mɛt kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn kɛn ɛ tëë kɔn tëë na̱kɛ kɛn ɛ la na̱kɛ ni ciaŋ. Kä ji̱n mi ci ku kac raar bä la ɣöö ji̱n puɔ̱nydu wi̱i̱ kä caap. Ɛ tëëkɛ ram mi wi̱i̱ käm ni jɛ kä go̱r ni investigation ciek ɛmɛ ciɛ lar ɣöö mi cakɛ rɔ anaŋ la palɛ jɛ kɔ. Ci nɛy wä yiɛn ni jɛ tëëkɛ ti wä nɛy thiecni kɛ. Kɛn tɔ̱rɔ̱ kɛ ti la go̱r ruac kɛ päl piny. Mi ciɛ ku ŋa̱c nɔ ŋu mi nööŋ ɣöö cuarɛ mäc duee ma mäc tin di̱t. Ɛŋu cua caap cua kä dua̱c ma jɔ. Ji̱n kuäär la kuäär polis. Ɛŋu cur i̱ caap cur kä dua̱c ma jɔ. Cam mi ci rɔɔdɛ puɔ̱t döl la polis la gaŋ ni rɔ. Thiaŋ ni jɛn a puc ni ɣöö jɛn dee cap derɛ polis derɛ nä. Dee kulɛ wä go̱o̱r kɛ kumɛ ram ɔ dee wä nä ɛ kumɛ la ram a kɛl ɛmɔ kä rɔadɛ. Ɛŋu cuarɛ gaat tëë kɔn tëë ku cuɔ̱ŋ ni kɛn kɛ dööl. Cu gaat tha̱a̱ŋkiɛn guɛy kɛ di yiɛ kɛn. Kɔ ci nɛy kɛ nɛn kä media. Ɛŋu cuarɛ kä duay mac ɛ bia kä näk ɔ. Mi lot yɛn jɛ ɣöö jɛn ɛ kumɛ dun yɛn nɛy tin diaal tin kɔn in kualɛ cɔl i̱ ji̱ muɔ̱ɔ̱n Jinub Sudan kä nɛy ti kɔn rɛy kalä kɛ nɛɛkun. Ɛŋu curi cä bɛ kuäär ɛn ɣöö ji̱n curi caap ku curi kä duay mac. Kä ŋi̱i̱c jɛ wä kɛn caap ɛ tɔ̱ kɛ caap ku kä ji̱n gäŋdiɛn. Dee ŋa̱th jɛ thi̱n ɛ puc kä kɛ kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ ciɛ cuɔ̱ŋ kä kɛ wä kɛn muɔc kärɔ̱ kɛ dööl. puɔ̱ny tin di̱t curɛ kä ka̱m raar curɛ kä dua̱c nɛy tin kɔn la caap. Ti bo̱o̱k kɛ ji̱ kɛ döör. Ɛ ɣän ruac yɛ dan ɛ lat di. Dear General. Mi ji̱ ram kɛn mi la ran caap kä ŋi̱i̱c jɛ gɔaa wä kä tɔrɔ kɛ caap ku. Derɛ gɔaa puc in gɔaa ji̱n. Deri yɛ pa̱a̱r kä deri yɛ ŋa̱c gɔaa wä mi gaŋ kɛ ji̱n. Cikɛ dee gaŋ kɛ mäc kä ji̱n ɛ ji̱n in ji̱ wec kɛn gua̱a̱th naan. Ɛ ji̱n mi ji̱ wec kɛn gua̱a̱th naan. Kɛ kɛn cikɛ refugee dhɔaar dɔ̱diɛn kɛ refugees la citizen nyin South Sudan. Ti ca lia̱a̱ ca nɛn piny ɛ kɛn min te kɛn gua̱a̱th ɛnan mi tëëkɛ raandiɛn kɛn mi cia pur la ruɔl kɛ rɔ thi̱n kɛn diaal ɛ cäŋ ba lia̱a̱ mi di̱t rɔ jɛ ciɛ mɛ cia kɛ na pan. Ɛ can mi cia nyuɔ̱thkɛ. Mi go̱o̱r yɛn ɛ mal ɛ puc ɛ guic yɛn ɛ gɔaa wä kɛn kɛ nɛɛkun ɛ dee ruac ɛ pan gua̱a̱th mɛ kä ji̱. Derɛ tekɛ change mi cɔal i̱ ɣöö derɛ la̱t ni maar rɛydiɛn mi derɛ jal kɛ tetkun ɛ thiɛ mäc. Cia dee wä rɛydiɛn ala wä jɛn dee yɛn ma jɛ dan ɛ kuɛl ma jɛ kuɛl ɛ juɔ̱cni kɛ rɛy kal na dee yɛn a rɔm kä dee ja duɔ̱cɛ kɛ. Ɛ ɣän ruac yɛ panɛ dan ɛ lat di. Mäcni ɛ guic ɛ gɔaa kɛn ta̱a̱ nan tekɛ ji̱ cɛ jɔɔc ɛ wä yɛn kuɛ a kum ni rɔɔdun kɛ mi̱em rɔɔmni. Kumɛ dun yɛn ɛ gar min cuɛ li̱eŋ ŋuɛn ɛ kumɛ mi jiääk. Ciɛ kumɛ mi gɔaa. Ɣɔ̱n kɛ nɛy tëë kɔn bɛ ciɛ bɛ lar ɛ wä jɛn thilɛ nɛy da̱ŋ bä ŋuan te ca nä. I̱ kɛ nɛy da̱ŋ dhieec. Kɔn mɛ te kɔn ɛn täämɛ thilɛ ram mi dee jɛ lar i̱ ca gat dee ca näk kɛ kac. Ɛŋu gaak kumɛ mi la kumɛ ji̱ kɛɛni mɔ, ɛŋu gaak ɛ duer mi cɛ lat ɛ jɛn ɔ? Mi thil i̱ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ciakä ku la ni gua̱a̱m ɔ la rɛc. Do̱r nuääri ci ji̱ kɛ diaal cikɛ la rɛc kä yɛ yɛn gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat nuääri. Mi cia kä näk kɛ gaat ji̱ kɛɛni ci ji̱ kɛɛni jɛ lar i̱ ca gaat kɔc ca kä näk. Thilɛ ram mi dee kac kac i̱ ca gat dee ca näk, thilɛ ram mi dee rɔ ka̱a̱ŋ lia̱a̱. Cia kä bar mäni ti̱eethni tiɛɛni kɔn gat ɛ tɔr ɛnan. Min cia bar cɛ ce̱tkɛ mëë cia wä lat kä Northern Jonglei cäŋ ɛ pan. Cɛ gɔaa bä puc ɛn ɣöö ji̱n ci jɔwdu ciɛ ka̱m raar ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n kuäär bol in mɛ joc naath. Lakin ŋän bä ji̱ la̱r nɛmɛ. Thilɛ ram mi näk naath. Mi dee rɔɔdɛ wä nyɔk kɛ mi luny rɛy naath kɛ mal kɛ mac. Kä nɛmɛ i̱ tuɔɔk. Tuɔɔk kä kumɛ dun kɛ yɛ kɛ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ ram mi ci naath näk mi la luny kä ji̱ kɛ kɛ mac. Ci dee wä ben kɛ mac jɛ dan ɛ kulɛ juɔ̱cni kɛ kä nɛy ti kɔn juɔc kɛ ji̱n. Mi dɔ̱ŋdiɛn kɛ duŋ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ nyinkiɛn ɛ la̱t kɛ kɛn. Gɔ̱diɛn ɛnan. Ciekɛ mi ciakä ku nɛn ɛ täämɛ. Mëë ciakä ku juɔc kɛn juc ɛ cia juɔcni kɛ. Kɛ tɔ̱n ci ku bä raar. Min ki̱tkɛ a ruac kɛn gua̱a̱th ɛnan. Nyuurkɛ la can ti nyuurkɛ nyuuriɛn ti ca dho̱rkiɛn ca kädä. Ti liɛpkɛ ni lia̱a̱. Ɛŋu mi kuɔk guic yɛn täämɛ? Kuɛlɛ ciɛ ci naŋ ni mal kä Unity State ciɛ ci naŋ ni lia̱a̱ thi̱n. Kä mi kuɛ wä tuɔɔk wä run ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Ba kac lɔɔr ɛ ku lar ɛ kɛn ba rɔ ka̱m ji̱. Mi wä kɛ wä li̱w ɛŋa ba thiec yɔ? Ɛ ɣän ni ji̱n. So thilɛ kum mi cɔrɔ dee kumɛ ji̱ kɛɛni mi la näk naath. Kä duec ca mac. Ɣän la gäyɛ wi̱c jɛ ɣöö yɛn cal kɛ yɛ general li. Kä general mi ca ŋi̱eec. Cɛ mac pär kɛ mi yɔɔdɛ jɛ. General mi ca ŋi̱eec cɛ mac pär kɛ mi yɔɔdɛ jɛ. La tɛk kɛ rul ti la guurɛ. Ɛ general ti la cua thuɔ̱n ɣöö jɛn cɛ tekɛ gua̱n do̱lä kɛ mɛ nɛn bɛ yɔ̱a̱n mac ɔ. Kä ŋut la cua kän ɛ thilɛ ram mi to̱l yɛn jɛ mɔ. Dee kumɛ mi ca ŋi̱eec mi cɛ wee nyieenyɛ kɛ cap ciɛ tɔ̱ɔ̱ŋ jɛ la to̱l ni. Ɛŋu thilɛ yɛn nɛy ti la to̱l yɛn kä mɔ la dhil yɛn gaat pinyɔ. Jɔc jɛ ɣöö jɛn ɛ kumɛ mi ci rɔɔdɛ rial kä kɛ thok duël kɛl. Ɣän mi ku ben ɛ ŋä raar ce̱tkɛ mi ca la̱r jiɔ ɣän jɔw nɛɛni diaal ɣän kɔn thiec jɔw. La̱r ni ji̱ ɣöö kɛn mi tekɛ gua̱r ɣän ŋäcnɛ ɣöö kɛ lia̱a̱y. Kɛ ɣöö thilɛ mal mi cia naŋ kä Unity State since day one. Ɛmɛ ku yɛn wä thi̱n ɣän täämɛ la wä yɛn kɛ ɣöö yɛn wä yɛn lorä lia̱a̱ykun. Mi cia tut kɛn ɛ rɛydiɛn mi ci cuath bia go̱rä bia ka̱m raar bia kä bä nä. Cua raar bia raar la wä jɛn bia ruac ka yɛ lat kɔn i̱ ti kɔn bia ti bia blindfold ɛ kumɛ dun. Kä thil ram mi gaak yɛ rɔ kä jɛ kɛ ɣöö jɛn kumɛ nan jɛ lat cɛ ka̱m yɛ. Jɛ lat cɛ ka̱m yɛ kä jɛn kulɛ wee kɛ yɛ ɣöö yɛn pua̱nykun bia wä ŋuan ɛmɔ bia ji̱ dhɔaar ɛmɔ bia kä wä nä. So mi ci tuɔɔl ɣöö jɛn ci lia̱a̱y ku cikɛ kööt wi̱i̱ lor lia̱a̱y. An kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ lia̱a̱y tin ga̱a̱ŋ lia̱a̱y tin gua̱a̱th nan ti kän in rɔ ni lia̱a̱y. Ca bi nhɔk ɣöö jɛn pua̱nykiɛn bia lia̱a̱y bia kä naŋ. Ca bi nhɔk kɛn. Ala kumɛ UN cɛ rɔɔdɛ kuny kua̱r. Kɛn ca bi kɔn te gua̱n an tekɛ kua̱rkiɛn. Mi kɛ yɛn ji̱ malä ti go̱o̱r yɛn ruac mi gɔaa. Ciɛ mi ca kɔn la ni wän. Dee ra biak kɛ tim dun dee tim ni lon gua̱n te tim. Nɛni ti kɔn cal kɛ ji̱ malä thi̱n. Ɛn tämɛ mi ku gaat ben tiɛ ku kɛ la ruac. A lar kä jɛn puɔ̱ny nɛ ŋuɛni cɛ gibila cɛ nöŋ kä Unity State dee yɛn a gaa. Kɛ ɣöö kɛn göök ti kɔn in te rɛy kal tha̱a̱ŋkiɛn a thi̱n bä rɛy dhɔaar kä ŋa̱t kä min ca dap thi̱n. Tha̱a̱ŋkiɛn a thi̱n bä ti lät. Ti ca tha̱a̱ŋkiɛn tëë kɛ wur kɛl mɛ cä ruacdɛ nhɔk cä ŋɛ pan cɛ ruac la nuäärä nuäär. Cɛ ja̱ŋ jiɔc ji̱n min dee ɣɔw. Kɛ yɛn ti däk yɛn ɣɔw kɛ gibelɛ. Mi ku gaat tɔ̱ ku kɛ ruac ɛn tämɛ ciɛ bɛ däk nööŋ kä Unity State ɛ bi ram mi nyuur thok duëëlɛ kä ba lar i̱ gat ɛmɛ gat dhɔaar ɛmɛ dee yɛn kä bɛl. Ciɛ kɛ dee bɛl. Ɛ ɣän riet tin diaal kɔn ci lat general. Thilɛ ram kɛl bi ka̱ŋ ɣɔk kɔn nɛy ti kɔn cal kɛ caap Jinub Sudan tin cia juɔc rɛy kal i̱ yɛn. Gaat kɔn cal kɛ gaat Unity State mi cieŋ kɛ gua̱a̱th nan cikɛ la can. Kä jakä yɛn gaat tin kɔn cal kɛ gaat kiɛn i̱ can. Cia kä nyuɔ̱th lia̱a̱ mi cia raan cia näk kɛ näk mi jiääk. Mi tekɛ kɛn dualkɛ. Mi la nɛn kä yɛ kɛn ba rɔ puɔ̱t dööl ɛ ɣöö ki̱ni mac kɛn yɛ cuɔ̱ŋ nhial. Mi ram mi mac tä bo̱o̱dɛ tëë ɣöŋä kä wi̱i̱ kä caap di ci nä. Dee rɔ̱diɛn puɔ̱t döör kä kɛn dee go̱rɛ kɛn ɣöö kɛn ba rɔ gaŋ. Dee yɛn tuŋä näk yɛn dee yɛn näk kä dee tuŋä tëk dee tëk. Kuɛ fili di mëë kuɛ kɛ nɛn pan mëë kukɛ wuur kɛ gaat tiɛni wa mi dual kɛ yɛ kɛn. Ɛŋäni thilɛ kumɛ mi la ruac na kä rol na kɛ buɔ̱m. Mi cär yɛn ɛ guic yɛn ɛ gɔaa ɣöö rol dhɔr cɔal ɛ dhɔr nuääri yɛ dhɔrun. Cikɛ min ci ruac ciɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kɔn mi ci nɛy raan naŋ cuarɛ nɛy pen raan. Ɛ right dun nɔmɔ ji̱n kumɛ mi gɔaa mi gaŋ naath but kumɛ mi näk naath thilɛ ji̱ right. Kɛ ɣöö ca cu nɛn ɛ kɛ niɛn pan ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mëë ci ben ki̱ni ma yɔ̱a̱n nhial. Ci lar tha̱a̱ŋ naŋ nakä kɛ crossfire. Ɛŋu dee crossfire dee ɛŋu mi dee kɛ wä jakɔ bakɛ duec mani tɛl mani dhuŋni. Ɛŋu duac kɛn kä ma rɛy caap ti wur kɛn kɛ dööl. Pa̱a̱r ni nɛ kun ti cia moc ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛ ji̱ dööli. Kä ti nɛy di jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bädäk tekɛ kɛ buɔ̱ɔ̱t piny kä thilɛ yɛ respond. Thilɛ respond mi cia la̱t yɛn kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ ŋuɛn min tui̱l. Ɛŋu kä nɛy liŋ ɛ kɔn caap ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö jɛn i̱ cia kä naŋ i̱ cuarɛ kä naŋ duel wal. Kumɛ la yɛrɛ duɔ̱ɔ̱r kä la nyɔɔc jɛ rialikä. Kumɛ la yɛrɛ duɔ̱ɔ̱r kä la nyɔɔc jɛ rialikä kɛ kumɛ mi cɛ wee kuɛ ca bi kuɛ jɛ tɔ̱ŋ. La tɔ̱ŋ jɛ kä jɛ la nyɔɔc jɛ rialikä. Ɛŋu kɛn ɛ kä ku kapɔ. Kä gaat ti kɔn i̱ cia moc kɛ buɔ̱t rɛy diɛn i̱ män. Bia thuɔ̱k bia denied mi jɔc. Cia thuɔ̱k cia bi denied mi jɔc. Kumɛ dun ɛ kumɛ mi ci pëël kä ca ŋa̱c kɛn gaat Jinub Sudan, especially gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn wä jɛn ciɛ kumɛ da. Ram mi lar jɛ ciɛ kumɛ dee thuɔ̱k. Kɛ ɣöö thilɛ kum mi la wä kä cap te bo̱o̱n ma ɛ tɛ ɣööŋä. Kä thilɛ kum mi la duec cap la duec jɛ mi cɛ wee duec jɛ mac. Duec jɛ mac kɛ ɣɔɔda. Cä cua nɛn ni jɛ bɛ cu tuɔ̱ŋ ni kɛ mäc. Ciɛ kɛ mëë lät yɛn ni. Ciɛ kɛ bar män gaat tiɛni. So ɣän ba raar kä ji̱ ɣöö ruac inan ci ruac kɛ ji̱. A ji̱n gan Nuɔ̱ɔ̱ri mi ŋäci jɛ gɔaa ɣöö naath kɛ nɛɛku lakin kɛ nɛɛku kɛ lɛpdu. Min tekɛ gua̱a̱th nan kä ji̱ cärɛ mi ka̱n ji̱ dap kä Unity State. Ko̱mɛ ci la̱t pan ji̱n kuäär police cur wä wi̱i̱ raan wi̱c jɛ käp mi la victim. Kä cur wä nän kɛ. Ciɛ nyuɔ̱th kɛ gɔaa ɣöö ŋära mi ca dam ni ŋä kä Unity State ca lapdu ca kuny thi̱n. But ji̱n gäŋ ga̱a̱n nɛn kɔ̱kiɛn. Diri la ram mi la ki̱i̱l lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱n mi ca ji̱ gɛr thok duël muɔɔr. Diri gaat ti kɔn ca dap ɛ gua̱a̱m a diri gaŋ nikɛ. Ɛ cäŋ ca ji̱ moc kɛ buɔ̱t ciɛ ca ji̱ bo̱o̱k kɛn pan diri ɛ ŋɔɔc. Jɛ la la̱t kɛ nɔmɔ ɣä kumɛ, kumɛ ni wi̱i̱ni diaal. Jɛ la lät ɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö kumɛ ɣä kumɛ caap. Mi ji̱ ram kɛn mi ŋäc jɛ ɣöö Unity State nan ca i̱ dap thi̱n. Kä ji̱n wutdɛ. Ci dee kɔn dua̱cni kä mac ɛn pan. Dee riet ku ti kɔn dee gua̱a̱th dee jiɛn te mi ci wä bɛ raar ɛ walɛ. Ɛ ci rɛy bɛ ka̱m report in nɛ ku da̱ŋ ŋuan ɛ kɔn ɛ ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t i̱ pila nɛ ram kɛl mi ca nä ciɛ ku nɛ da̱ŋ rɛw kä yɛ. Kɔn caap dee nɛ ŋa̱c ɣöö kumɛ te kä Unity State ɛ kumɛ caap. But mi kulɛ ŋuan i̱ number caap ɛnan ci kulɛ nä. Kuɛ la kumɛ caap i̱di. Ciɛ kumɛ caap. Ruac inan ci kuɛn kä social media. Gɔaa kɛ ji̱ kɛ ji̱n go̱o̱r ni yio̱o̱ku. Ban ŋäcnɛ yɛ gɔaa ɣöö ji̱n General Ja̱a̱ni. Kä nɛy ti kɔn cia raar ciɛ kɛ ka̱r jiaath. Ciɛ mi gɔaa min cia la̱t cä gɔaa mi ci wee guiy rɛydɛ. Ɛ ci ram mi ciɛ kɛ ji̱ kɛ guɔ̱r kɔn cɛ dee bɛ raar. Duŋ mi thil ɣöö cia tekɛ thok duël kɛɛr i̱ thok duël i̱ Jinub Sudan mi cia raar. Ci dee bɛ raar kɛ jɛ. Kɔ ji̱n the same person min wee mi wä ca wä kɛ duɔ̱c mac. Duɔ̱c mac mi keni mac keni ɛ duɔ̱c nhial ci mac ciɛ luɔt puɔ̱nydiɛn. Ci na nä ci kä lɛn bi deny tɛ ji̱n. Ŋän kä yɛ ŋä ram a ku ŋa ku kɛ la gak kä jɛ ŋa. Raan ku cam wa nan a wi̱i̱ kɛ na te dee dɛ ŋä yɛ nambär ci li̱w. Ko jɛn a kuɔny na. Ŋäc yɛ nambär te duel wal kɛ jɛn a kumɛ na tweet. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn in go̱o̱r ɣä bä respond kä jɛ uncle. Ɛ ɣöö ji̱n. Ɛ ji̱n wun nuɔ̱ɔ̱rä mi gɔaa. Nhɔk nɛy nɛndu. Kä mi ti kɛ guɔ̱r ti kɔn kɛ guɔ̱r dee ti gaŋni kɛ do̱ru. La Jinub Sudan kɛɛliw mi ciɛ ku choose. Ɛn ɣöö i̱ ji̱n i̱ ji̱ raan Jinub Sudan. Ku yɛn nɛy ti kɔn i̱ cia wä kɔr kuan cɔl yɛ rɔ̱ kɛ yɛn nɛy ti la ji̱ unity. Mi ci kua̱r raan unity kɛ nɛy ti kɔn i̱ nak kɛ ciɛ rɛc kɛn cikɛ ji̱ unity. Kɛn cikɛ nɛɛku. Bi do̱r bɛ la dhɔr bɛ la ja̱ŋ kä rɔɔdɛ jɛn la Jinub mɔ. Gaat Jinub Sudan kɔ̱kiɛn kɔn nak kɛ ti li̱w cikɛ nɛɛkun. So yɛn gaat nuääri. Ci yɛn gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat nuääri ti la general i̱. Ala mer nyin gaat nuääri. Cikɛ go̱o̱p wi̱i̱dun. Kä ti kɔn lät yɛn kɛ bia kä pey. A cäŋ guic yɛn kɛn tämɛ thilɛ kɛ buɔ̱m. Kä gaat ti kɔn. Bia consequences kiɛn bia kä pey. Kɔ thilɛ mɛ ca dui̱r. So rieth puɔ̱nä nɛmɔ wɛɛk kä ji̱ ɣöö riet tɛ pan tɛ kɔn tɛ latdi. Näk ni rɔɔdu. Kɔ ti kɛ dueedan diɔ̱k ti jɔc. Number one, ɛ ji̱ raan kumɛ mi ji̱n i̱ ji̱n gääŋdiɛn kɛ ca. Curɛ ka̱c raar kɛ mac mi te bo̱o̱dɛ ɣööŋä. Number two, ɛ puɔ̱nydɛ gua̱nan tekɛ thi̱n, ɛ ji̱n ɛmɛ juɔc kɛ thi̱n. Ɛ ji̱ ley kä kɛ dual kɛ kɛ ji̱. Ci dee wä kɛ la wä ji̱n wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ dhak wä raandiɛn ŋa̱thkɛ. Number three, kuäär nan cɔal kɛ kuääriɛn. Mi kula wä kä yɛ, mi kula matdun kɛ kɛ. Kä ni ɛ la lär. Kulɛ ben kɛ mal i̱di. Ci bä kɛ mal. Kä jɛ ri̱th ɔnɛ danɛ kulɛ bä näk ni kɛ. So ti kɔn lät kɔn kä social media. Jɔckɛ. An cia thuɔ̱c cia bä campaign. Ca kɔn ŋa̱c kɔn nɛy ti nan kä kɔn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ kui̱cuŋä. Ɛ ɣöö näk yɛn kɛ luɔt yɛn ɛ kɛ. Number nan i̱ ca nä in ci li̱w kɛ nɛy da̱ŋ bäŋuan. Nine people ti ci li̱w. Kɛ nɛy ti 28 ti a duel wal. Ti ri̱wdiɛn te kä critical condition. Tekɛ kä critical condition. An kɛ yɛn yɛn ɛ ŋuɛn min tuëël. Uncle. Ɛn tin kɔn ɛ näk yɛn kɛ. So ŋän cä thuɔ̱k kä ji̱. Bi riet ɛmɛ dɔ̱diɛn bɛ wä kä wur kɛl mi ci ruac. Ka̱n ciötdɛ gɔ̱a̱r piny malec. Cɛ lar kɔn i̱ ca kɔ da̱a̱ cual kɛ Nuɛr weu. I̱ kɛ ɣöö kɔn ti nɛy kui̱ kumɛ Jinub Sudan nɛmɛ ɣöö kumɛ dan kɔn diaal. Bi rɔɔdɛ wä jiɛt rɛy rieni ku ciɛ bia wä jiɛ yɛ Nuääri. Ciöt mi cual kɛ Nuɛr weu. Wur in bäär la wur Nuääri wur kuan. Ciɛ cath Nuääri. Ɛ wur mi cual kɛ Malɔŋ Awan. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ tuɔk wä yɛ kɛ näk thi̱n. Ɛ jɛn ɛ cak ciöt mi cɔal kɛ i̱ Nuäär weu. Ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ ca wä advice in ɛ kun puɔy. Kun puɔy nan cɛ Salva Kiir cɛ jiök kɛ Nuääri diaal ɛ ti̱i̱t ɛ kɛɛl kɛ ji̱ ti. Cɛ wee kɛ ɣa̱ŋ Nuääri. Cɛ wee Nuääri ti gɔw diaal in la ji̱ köör. Cɛ jiök ka kɛɛl kɛ Riek Machar. Cɛ wä Riek Machar nhɔakä jɛ ɛ Nuääri. Cɛ jiök thilɛ kɔn na nyiɛ ŋän kun puɔyɛ ŋän ɛnɛ mɛ te kɛɛl kɛ ji̱ mɛn täämɛ. Ŋän puɔ̱nynɛ ŋän kärɔa. Ni ciekdä kɛnɛ gaatkä ka kɛɛl kɛ Riek Machar. History tɔrɔ la liɛŋ kɛ. Mi tëëkɛ, mi tëë mi ci bi jiääk kä ciöt ni cɔal kɛ Nuɛr wä today. Ci raar a dee cuŋ kä social media kɛ mal gak kɛ tetdɛ kɛ gi̱i̱m mi cɛ puɔ̱t kɛ Ugali. Ciɛ kɛ asidɛ. Kɛ jɛn kɔn wun luäŋ yɛn ɛ kɛ mi kuɛ a puɔt yɛn ti kɔn Salva. Ci rɔ dee cuŋ la wä jɛn kɛ gi̱i̱m mi cɛ puɔ̱t kɛ asidɛ. Kɛ wut jäŋ a camɛ yɔt yɔt, but wut Nuäärä camɛ asidɛ kɛ ŋuaar. Ala wut, ala Nuäär weu, ci ma Nuäärä thuɔ̱k. Camɛ asidɛ kɛ ŋuaar. Ci thok duk kä muɔc kɛ asidɛ kɛ ŋuaar. Ci dee bɛ cuɔ̱ŋ kä social media, bi bä ruac today, bi bä lar kɛ kɔn cal kɛ yɛ Nuäär weu tɔ. Kä ci ruac kɛ wut nan kui̱ kɛ cɔl Nuäär weu. Ɛ ji̱n wut. Ɣän mi cɛ bɛy puɔ̱ny nan te mɛ ciötdä mɔ kä ta̱a̱ rɛy dee ŋuɔk kɛn ja̱a̱ŋ. Dee kɛ jiö ciöt mi cɔal kɛ Nuɛr wee ba woc. Kɛ kɛ kɔn Jinubin ti cuŋ nɛy kɛɛl kɛ kumɛ Jinub Sudan. Ɛŋu kɛn yɛ thiec tuɔ̱m bäär? Mi ci bäär ku na̱n i̱ baŋ rɛy muɔ̱ɔ̱n Nuääri. Bäär mi cɛ yi ku na̱n i̱ baŋ. Mi cɛ yi ku ki̱i̱r kɛ ŋɔ̱a̱r Salva Kiir Mayardit dee a camɛ toor ni kɛ 19th century. Deri nɛy bɛ lecture, deri bi bɛ raar kä kɔ kä social media, bi nɛy bɛ jiö i̱ ciöt mi cɔal kɛ Nuɛr weu ca yɛ dee cɔl Nuɛr weu kä cɔal kɛ yɛ Nuɛr weu. Ɛ gar guurun mi ci yɛ moc kɛ ya̱a̱t. Ca yɛ moc kɛ ya̱a̱t ɛ ja̱a̱ŋ Salva. Thilɛ ram kɛl kä kɔ kɔn nɛy ti̱ti̱ mi dee kɔ jɛ bɛ päl i̱ ciöt ɛmɔ kɔ jɛn tiɛŋ ni jɛ la loth. Mi cɔal kɛ yɛ thɔn a liek bɛ ni thɔŋ mi kɛn diaal ɛn weu kɛ a liek kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ. Mi thok dak kɔn Nuääri dee kɛ yɛ cuɔ cɔl Nuääri yio̱o̱ni. Ciɛ thok Nuäärä ni ɛn puɔ̱ny nɛ, ciɛ ruac nɛ ruac kɛ naath ciɛ thok Nuäärä. A thok ja̱a̱ni. Mi kuɛ a ja̱a̱ŋ la palä tin kɔn ɛ muɔc kɛ yɛ kɛ ciööt. Wuni gaari. Kua yɛ dee wä muɔc kɛ ciööt dee wuni a dɔc ɛ man palɛ a wur gärä mi ca tua̱a̱c rɛy pukä. Ca yɛ ku do̱ny ciööt man palɛ a. Kua yɛ wä lɛk cɛ rɛ wur jäŋä. Mi ku yɛn a käm idea kɛ tet. Dee yɛn a bä raar a bia kua̱r ruac a kä social media kɛ go̱r position ni. So ciöt mi cɔal kɛ Nuɛr weu cɛ duth thi̱n. Kä kɔ bakɔ jɛ cɔal inɔ kɛ ɣöö kɔn ca nɛy moc kɛ number mi gɔaa wur jäŋä. Kɛ ɣöö jɛn cɛ nyuɔ̱th yɛ gɔaa. Nyuɔ̱th yɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn kuanykɛ. A jɛn wä bia bɛy dɔ kulɛ jiɛ. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi bäny i̱ do̱r mi bum bäny jɛ piny. Wi̱r la kɔn ram mi nyuän. Cɛ gɔaa puc ɛ ɣöö yɛn ca yɛ moc ni kɛ number ɛ wur jäŋä. So ciöt mi cɔal kɛ thɔn a liek kɛnɛ Nuɛr weu. Cɛ duth ni thi̱n. Bi nɛy kɛ cɔal amäni karkun ma gaatkun ɛ Nuɛr weu. Kɛ ɣöö jɛn ciötdɛ ca wä ka̱m nɛy ɛ wur ma an luɔtdɛ ni jɛ. Kɛ ɣöö thuɔ̱k puc mi ci yɛn ɛ Nuɛr ja̱a̱ni. Wut tɛɛr rɛy. Kä mi ci gatdɛ wee bɛɛkɛ. A bi jɛ bɛ guil la nakä gatdɛ ciɛ jiɔk. La tha̱a̱ny kɛ lia̱a̱ man. Ɛ wur jäŋä ciek ɛ jiök. Ba muɔɔr kɛnɛ gatdu ba kä nä ɛ nɛɛni kɛ. Bi ben ji̱ raar Salva Kiir Mayardit ɣöö yiëë. Cɛ yi ki̱i̱r kɛ ŋɔ̱a̱r. A wa dho̱ŋ ni kɛn kä kɛn cɛ kɛ ki̱i̱r kɛ ŋɔ̱a̱r. Mi ci scholarship mi ti gɔw wee bäkɛ kä South Sudan. Thilɛ mi bee kä yɛ mi kam kɛ yɛ. Ka̱m ni arbiɛnikiɛn paal. Mi ci wur jäŋ wee gɛɛr arbiɛy ba yɛ kulɛ ka̱m paalkiɛn. Derɛ luny kä kɔ kɔn nɛy kɔn cakɛ kuän ŋuɔl piny thua ci nɛy kuän go̱o̱r go̱o̱r nɛy ni ciöt mi cɔal kɛ Nuäärä bɛ jɔɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ dee luny kä kɔ ciɛ nɛy dee lecture. A bia bä raar ala wä bi raan bɛ ruac kɛ ruac nɛn ruac kɛ wur naan. Te yɛn kɛ buar ti ci bi thuɔ̱ɔ̱. Manä karkun. Social media kɛ Nuäär weu yɛn nɛy diaal kɔn la ti la te kä social media. Ciɛ nɛy diaal kɔn ti ruac gua̱th nɛy diaal ruac kɛ thi̱n. Cuarɛ jɛ nyɔk a raan ci mäni nyɔk a bä pälɛ jɛ ruet kɛn kɛ Nuäär weuni. Kɛ Nuäär weuni. Ti cɛ ki̱r kɛ ŋɔa̱a̱t ti ca cam ɛ toor. Te ca ba̱ny te ca dol ni kɛ 19th century ɛ wur jäŋä. Kua kä la wa ŋam kä bikɛ bi kɛn ɔ kulɛ nyuɛc liŋ nɔ thilɛ Kiir Mayardit ɣöö yiëë. Thok kɛ do̱r yɛn ɛ kɛn. Ko̱r ɛnan ɛn kiɛɛr kɛn täämɛ thilɛ wur jäŋä bi rɛ nyɔk kɛ lia̱a̱. Ba naŋ ni yɛ rɛy thi̱n. Liep yɛn i̱ ko̱r ɣɔaa bo̱ yɛn i̱ ko̱r ɣɔaa kɛ do̱l kɛ jɛn. Ba yɛ ka̱m kɔɔk ni ɣar biɛn kɔn ti ci jiɛ. Ka yɛ kɛ jɛ nɔmɔ Mäc diaal ɛ kɔn in deth kɛ. Gua̱th diaal ɛ kɔn in tin te wëë ŋäcnɛ yɛ gɔaa ɣöö liep yɛn ɛ kööt ɣɔaa. Ba yɛ jakä ciɛ muɔɔrikun. Bi muɔɔr biɛ wä nä. Bi ciekdu biɛ wä nä. Bi nyi muɔɔr wä nä. Bi gaat jɔɔkni diaal bikɛ wä nä. Ji̱n thɔɔn a liɛɛk. Mi wee ben yɔ ba i̱ ba ka̱m pɛk mani. Ti ca photocopy nikɛ. An ti min bi lar. Ku yɛn a jiäkni den ɛ ruacdun liɛŋ. Wuni nuɔ̱ɔ̱ri ti ko̱k ko̱k ti kɔn in gaŋ kɛ gaatkiɛn kä gaŋ kɛ muɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱ri kɛn. Kä gaŋ kɛ ciöt mi cɔal kɛ i̱ nuäär. Ɛ kɛn. Ca ruacdun päl ɛ kɛn ci nɛ yɛ bä dhɔr kɔn mä nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tëëkɛ wun mi thɔn a li̱eŋ mi cuŋ a ti̱i̱ ri̱w mi yɛ ki̱r kɛ ŋuaar kä social media thilɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri mi dee yɛ mɛ iloc. But biɛ loc kɔn kɔn mä nuɔ̱ɔ̱ri. Ko̱ ŋäcnɛ yɛ gɔaa wä yɛn pa̱nykun gua̱nan te yɛn thi̱n thilɛ mi car yɛn mi gɛr ŋuaar tin kɔn a ci buth ti ca ka̱m yɛ Salva. Kumɛ Jinubä Sudan ɛ kumɛ dan kɔn diaal kɛɛl. But mi cakɛ ciöt mi cɔal kɛ thɔn a liek ɛ wur jäŋä. Ɛ jɛ riet ɛ ca lar ɛ Malɔŋ. Malɔŋ a wan mëëdan ɛ näk na mɛ ɛ kuäär dëëcni. Cɛ na jiö mɛ te yɛn wanɛ mɛ yɛn diaal thil mɛ nɛɛnɛ kä yɛ ɣöö ci yɛn ɛ naath. Kɛ ɣöö cäŋ na ciek ran a te yɛn thi̱n. Yɛn i̱ diaal thil ram mi dee riet kä yɛ. Kɛ yɛn ŋa̱a̱n ci ya guɛy ciɛ naath. Cuɛ lar wuni nuääri tëë te kɛɛl kɛ jɛ. Kä kuɛl a kac ni ŋu kä do̱run thuk yɛn. Dee yɛn ɛ bä bɛ bɛl kɛ ti läni yɛn. Wur mi cal kɛ Riek Machar ca kam naath ɛ Kuoth. Ca Salva Kiir Mayardit ca kam mäc. Liŋ yɛn ɛ. Ala wur mi cal kɛ Riek Machar ɛ kuäär naath. But ca riɛm wec Jinubä Sudan ca ka̱m Salva. Kä nɛy tin diaal kɔn te gua̱a̱th kä nɛy tin bä go̱o̱r rɛy riɛm. So kɛ yɛn thɔn a liɛŋni. Thɔn a liɛŋ. Nuɔr wɛw. Mi ci ca kɔn. Kɛr wi̱c jul a luɔ̱c kɔ kɛ wä kɔn thilɛ kɔ mäc. Kuɛ wur mäcni kuɛ la päl wun ca duany man pa lɛɛr. Kuɛ la päl cia jɛ rit lotdɛ yɛ kä ti jiɛɛr. Thil ram bi ruacdun liɛŋ. Mäni ni kɔn mäni cɔal kɛ mäni nuɔ̱ɔ̱ri cakɛ yɛ dhɔl. So ɣän ba raar kɛ respond ɛn walɛ. Kä general kɔn da̱a̱ rɛw. Gar kɛl ɛmɔ I think ciɛ general. Kɛ ni nɛn nɛn jɛ ciɛ general. Ɛ politician. Ko jɛn ca nɛn cɛ Kiir ɛ ŋɔaar tɛ cuŋ ɛ yɛ Kiir ŋɔaar. General Samuel jɛn luɔyɛ kä Unity State. Ɣöö thilɛ ram mi ci na näm mi ci na juɔc ni niɛŋ gua̱a̱th ɛnan. Mi dee rɔ nyɔk luc rɛy nath i̱ jɛn i̱ ŋäran raan malä mi tɛɛkɛ raan wun mi ci dee duer ba bɛ käp kä yɛ kɛ ɣöö gaŋä yɛ. Mi tekɛ gua̱a̱th ɛnan thilɛ ram mi ŋääth ji̱. Ci dee ben kɛ jɛn ben naan ka bo̱o̱t mac mi te ɣo̱o̱ŋ. Kä bi wee ba rɛydu liŋ. Thilɛ ram bi rɛydu liŋ. Thilɛ raan. So ti̱ti̱ kɛn kɔn nɔ ŋa̱raar ɛ kɛn yɛn ɛ diaal kɔn ɛ wäär kä yɛ. Kɔn ji̱ thiaŋ diaal kɛn ɛ bek kɛ ŋa̱raar. Ɣän ci ti ka appointment ti nyin ŋuan ti ci ti ku guɔ̱ɔ̱rä. La ɣöö ben raan ti mɛ bɛ kuɛɛr. Duŋdɛ ɣöö mi tɛkɛ mi go̱o̱r ruac kä social media. Ba loc jɔw thi̱n ciek ɛmɛ cä loc kä duŋ wurɛ mi nan yɛ Kiir ŋɔaar. Jiɔn na ca dee cɔl ɛ thɔn a liɛk. Kuɛl ɛ bä kum nɛy ti kɔn ti kulɛ liɛŋ ni kɛn. Kuɛl nɛy ti kɔn cakɛ ciöt kuɛ kɛ lɛ päl. Ɛ puɔ̱i mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä wun nuɔ̱t ɛ a yio̱w cakɛ ciöt ɛ kɛn. So thank you so much yɛn nɛy diaal kɔn te guiy. Bä rɔɔdɛ ga̱a̱r raar. Ŋäni run bä tekɛ ŋa̱t ɛ kä mɛ bä play. Kä jɔw ɛmɛ jɔw ram kɛl mi ci liŋ liŋ. An bä wä ruac kä my personal account ciɛ kä Facebook dä. Timeline dä mi cä gɔ̱r Mary Nyadeen Apal. Wä message mɛ wɛ kä Lou Nuer community ɣöö tɛkɛ jɔw gatdun kɛl mi go̱o̱rä bä play run. Kä ram ɔ ram kɛl mi ci ciöp cä ruac kɛ kui̱dɛ. Gua̱thdan nakä na riɛk ga̱a̱c. Tɛkɛ jɔw mi cɛ lar. Go̱o̱rä cɛ apologize. Kä jɛn cɛ luny jɔw. So ba wä play run. Mi wä rɔ jiɛ gua̱a̱th bä bɛ raar kɛ jɛ. Kä go̱o̱rɛ jɛ wä yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lou Nuer bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. An tëëkɛ te bä ba rɛydɛ. Bä wä ruac thi̱n run. Kä bä ruac kä Facebook dä, cä bä ruac kä page. Bä ruac kä Facebook dä. And thank you so much guys, Kuoth malä kä te kɛɛl kɛ yɛ. Nɛy ti kɔn te kä Unity State. Ti te rɛy kal ti la ca bial kɔn tekɛ buɔt. Manɛ kɛ rɛy pal kɔn wä Kuoth mɛ ma wä jɛ. A thil ram mi lɛl yiëë kɛ lɛ tɛth niɛn kä gaat dial kɔn tekɛ buɔt. Dho̱o̱ ŋäc kɔn ɛ ɣöö thilɛ kɛ wal i̱ gɔw. Cuanɛ palan cuanɛ jɛ päl manɛ dapä diaal. Wiaa nyuurɛ kɛ kɛ palɛ kɛ Kuothdun. Cualɛ Kuothdun. Kɛ bɛ gaat kɔn bɛ kɛ tit bɛ kɛ nyɔk kɛ mɛ muɔyɛ kä kɛ ŋa̱t kä kɛ pual puany. Gaat kɔn ca muɔy kɛ buɔt wä mi nhɔk jɛn cääk. A thil ram mi lɛl li̱w kä kɛ kä palɛ bä ɣöö nɛy ti kɔn ca muɔy kɛ buɔt kä kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ ŋuɛn min tuëlɛ kä li̱w. Yɛ palɛ mi di̱i̱t nɔmɔ. Ala gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te kui̱ ja̱a̱ni. A cäŋ ram mi a naŋ ni lual mi te kɛ ŋa̱t mi kɛ li̱w rɛɛt kɛn diaal. Kɛn ba jiäk rɛ kulɛ ŋa̱c kɛn ɔ. Kɛ gaat tiɛn kɔn ca bä nääk kɛn. Wakɛ ji̱n gua̱a̱k kurɛ kä thilɛ kɛ innocent, thilɛ mi tekä. Kumɛ mi nani ci ben ni kɔn ci ben ni ca gaat kɔn ca nääk kɛn. Kuoth malä. Ɛn ram mi te buɔt kä kɛ mi ca bä kɛ guɛɛ. A cɛ ri kɛ guɛɛ go̱o̱l liath ca lat dhol tɔn la nieth kä UNMISS. Kä ŋa̱t kä. Palɛ ɣöö kɛ li̱w ti te duel wal kä diaal ti te buɔt. Dee ni kɛn kɔn ci ben palɛ ɣöö kɛ li̱w. Kuay deserve kɛn wä dee li̱w ni kɛn. Ɛn thank you so much. Kuoth mal te kɛɛl kɛ yɛ.